Omukoro gw'okutongeza empaka ezi gwakurwa Komishona w'eby'emizaano, Rev. Canon Dokita Duncan Zimugumya ashagatiirwe Nambiro Josephine, mukuru w'eitendekyo rya Kabale Comprehensive School of Nursing eritebekaniise emizaano egi. Omubaro gw'abazaani 2984 n'abaramuzi b'emizaano barikwingana 33 okuruga omu matendekyero nkaaga omu za riijoni 14 za Uganda nibo bayetaba aha mukoro gw'okwiguraho empaka ezi z'emizaano y'abashaho omu ihanga ryona. Dokita Mugumya yaayoreka obutashemererwa ahabw'abeebembezi b'eby'emizaano omu disiturikiti obuteejumbira omu mpaka nk'ezi ngu n'omuze mubi munonga ogwine kurwanisibwa nikwo kuhiga amatendekyero okwongyera kuta amaani n'okukora za bajeti ezirikushagika emizaano. We obviously take it serious that we be able to help runners participate and as government, as central government, we don't come down to do it. That's why we have field officers down. So our principals, our education officers, our senior education officers down there, you are supposed to do us that. You know, some of us didn't feel that if I'm not rewarded, I will not participate. This is for your own good, not only today as you are a student, but even for the future. All these people here are sleeping in the hotels. All these people here are eating in the hotels. All they are living out of their money. So we thank you very much for contributing to, to our district economic base. Empaka ezatandika eriizooba n'ez'okuhendera ebiro 16 by'okwezi oku omwaka ogu.